Peppa. Minu olen põrsas Peppa. Ja see on minu väike vend Priidik. See on Noitsu emme. Ja see on Noitsu issi. Peppa. Preili jäme see takso. Peppa ja Priidik teevad koos emmega sisseoste. Küll on alles kraami. See on Noitsu vanaisale. Mu vanaema sõidab pühadeks ära. Või nii? Küll on alles kraami. See kõik oli Noitsu vanaema nimekirjas. Kus auto on? Ma ei tulnud autoga. Mul polnud aimugi, et te nii palju kraami kokku ostate. No ma kutsun siis takso. Tervist, takso teenindus kuuleb. Jaa, takso tuleb kohe. Vabandust, ma käin korraks ära. Olen kohe tagasi. Takso teenindus, kuhu sõit läheb? Noitsu vanaema ja vanaisa maja juurde, palun. Olgu nii, hüppake peale. Näen, et te olete poes käinud. Praegusel ajal kõik muudkui ostavad ja ostavad. Ostavad ühte, ostavad teist. Muudkui ostavad, ostavad. Preili jänes, miks te nii palju räägite? Taksojuhid teevad nii, Peppa. Muide, üks päev sõitis mul siin härra kartul. Noitsu vanaema sõidab paariks päevaks ära. Noitsu vanaisa jääb nii kauaks oma pead. See siin on konserved siit toitu kätte saada, läheb tarvis seda. See on konservi avaja. Ma tean, mis see on, Noitsu vanaema. Kui tahad muna keeta, täida kastrul veega. Jaa, ma tean. Noitsu vanaema! Tere, mu kullakesed! Me tõime sulle poest kraami, aga miks sa juba lennuväljal ei ole vanaema? Oi, õigus, ma kutsun parem takso. Takso teenindus, tervist, Noitsu vanaema. Ma soovin lennujaama, palun. Aga muidugi, hüppake aga peale. Tänan. Isi, kas me võiksime Noitsu vanaema lennujaama ära saata? No, olgu peale. Nägemist! Nägemist! Nii et te lähete siis lennujaama, mis? Joo, meil on natuke kiire. Ikka kiire ja kiire, kuhu küll kõik sedasi kiirustavad. Noitsu vanaema peab lennukile jõudma. Ta sõidab puhkusele. Puhkus? Minul pole kunagi aega puhkusel käia. Kus ma saa, kui ma olen kogu aeg kiirustamisega hõivatud? Preili jänes, kas te räägite jälle nagu taksojuht? Jaa. Takso jõudis lennujaama. Nägemiseni, mu kullakesed! Nägemiseni, vanaema! Nägemist! Peppa ja Priidik saadavad Noitsu vanaema ära. Siit tuleb härra Hunt. Takso! Hüppake peale! Nägemiseni, härra Hunt! Peppale ja Priidikule meeldib saatmine väga. Nägemist! Issi, kuidas me nüüd koju saame? Eks ikka taksoga? Oi, see sõitis ju ära. Käisite puhkusel, mis? Ma olen tegelikult väga väsinud. Kas me võiksime mitte juttu ajada? Juttu ajada, just kõik muud kaine jutustavad ja jutustavad. Jutu otsa. Ja mõni jutustab kohe mitu tundi ühte jutti, hinge tõmbamata. Võtke näiteks minu õde. Alo, takso teenindus. Alo, kas te tuleksite palun meile lennujaama järele? Lennujaama, saab tehtud. Seis! Tere, härra Härg. Kas te parandate teed? Ei, ma peaksin parandama lennujaama, aga mu veoauto läks katki. Ma sõidan just praegu lennujaama. Hüppake peale. Kas teil pagasit on? Ainult liiv. Preili jänese auto on üleni liiva täis. Okei, mis on boss? Tere, boss. Tervist, poisid. Liiv on kohal. Tänan, Preili jänes. Võtke heaks. Palun viige meid koju, Preili jänes. Saab tehtud. Kohal. Minu viimane takso sõit täna. Nüüd võite koju puhkama minna. Oh, oleks see vaid nii. Vabandust, et te pidite ootama. Preili jänesel on selja taga järjekordne toimekas päev. Tõlkinud Viktor Kulm teksti lukes Harriet Toompere. Peppa Pig.